Täna võib meile tunduda, et Lennart Meri pidigi saama Eesti presidendiks. 92. aasta septembris ei olnud see sugugi kindel. Enamgi veel. Lennart Meris oli tol hetkel endine kirjanik, endine filmimees, endine välisminister, aga mitte tulevane president. Vaadake teda. Ta on 63-aastane. Enamik Eesti mehi olid selles vanuses juba surnud. Aga Lennart Merist kujunes muutuste, uuenduste, reformide sümbol. Suurepärane vedur noorusliku Isamaa kampaaniale, kelle presidendikandidaat ta oli. See saab olema aeg, kus meil nädalas saab olema 8 päeva. Ja ma ei tea, mitu tundi saab olema päevas. Aga kõik need tunnid on teie tunnid. Kõik need päevad on teie päevad. Ja sellest summast sünnib Eestimaa. Tema, kes ta ei tundnud kella ja hilines isegi oma viimasele valimisüritusele Raekoja platsil, oli korraga rahva silmis see, kes aega kõige paremini tajus. Miks? Tema on Lennart Meri ja see siin on tema karisma. Ta oli ebakonventsionaalne. Särav kõneleja konkreetse ütlemisega, kuid enne kõike kehastas ta kõige selgemalt 92. aasta põhilise valiku. Ma olen endise nomenklatuuri vastu, ütles Lennart Meri. Vana nomenklatuur on endist viisi võimul ja endist viisi kõliseb teie raha tema taskutes. Nüüd on aeg valida muutusi. Meil on üks ainus Isamaa. Ta lubas suuri muutusi, aga ka raskeid aegu. Kuid raskeid aegu toona ei kardetud, sest rasked ajad olid niikuinii. Taheti lootust, taheti uut. Ent septembri alguses oli Arnold Rüütli edumaa endiselt selge. Tõsi, üks küsitlus näitas ka tasavägist seisu. Küsimus ei olnud selles, kas Meri võidab esimese vooru. Ei võida. Küsimus oli ikka selles, kas teine voor üleüldse tuleb.